Ocupa e lugar cu un dia m'a duna bo den mi curason pa bo por dirigi. Riba un dia special, nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y pa transforma mi bida di un bida di dolor pa un bida di amor y cu awe mi tin goso. Oh, si. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu amor. Ay, t'abo. Ta mi amigo y mi kier mas di bo amor. Mi alma ta sediento di bo spirito fiel, mi'n por biba sin dje. Nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y b'a kita mi tristesa y cambia den alegria. Nunca mi kier separa for di bo amor y bo calor. Jesus, bo ta mi goso. Oh, si. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu amor. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesus cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Mi Jesus, mi Señor, den mi curason. Tabata mi amigo. Alabanza al Rey de Rey, al Señor de Señor, al único Dios grande, al único Dios poderoso, al Rey de Rey, Señor de Señor. Oh, gloria, gloria, gloria. Oh, gloria, gloria, gloria. Alabanza, alabanza, alabanza. Tú eres el médico por excelencia. Tú eres el único, tú eres el único. Cuando los médicos dicen que terminaron, ahí comienza tú para que te den a ti la gloria y la honra, reconociendo que solamente tú la mereces, mi gran Señor. Gloria, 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 gloria a tu nombre, alabanza a tu nombre. Gracias Padre, gracias papá, gracias papá, gracias Padre por mandar a tu Hijo a morir en la cruz del Calvario por cada uno de nosotros, por cada uno de nosotros que éramos, vivíamos en pecado. Cada uno de nosotros vivíamos en pecado, no conocíamos la verdad, pero tu palabra dice, conocerá la verdad y la verdad os harás libre. Y nosotros tenemos libertad, nosotros hoy tenemos libertad para alabarlo, para glorificarlo, para darle toda la gloria, toda la honra y decirle: alabanza, alabanza, alabanza. Oh, gloria, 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 gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. A grande, grande, grande. ¿Quién como tú, mi Dios? ¿Quién como tú, mi Dios? No hay un Dios tan grande como tú. Tú eres el único Dios grande, el único Dios poderoso, el único misericordioso, el único Rey de Rey, Señor de Señor. Recibe toda gloria, toda honra, toda alabanza, todo honor, porque son para ti, mi Rey. Oh, gloria, gloria, gloria. Oh, gloria, gloria, gloria. Alabanza, alabanza, alabanza. Alabanza, alabanza tu nombre. Bendito sea tu santo nombre. Bendice grandemente. Bendice tu siervo. Bendice al ángel de la iglesia. Oh, Padre, solamente, solamente tú sabes lo que tú le has puesto en su hombro. Solamente tú sabes la carga que tú le has dado, Señor. Pero tú le das fuerza de tu fuerza para él seguir adelante. Dale cada día más sabiduría. Dale cada día más paciencia y sabiduría, mi Dios. Reconociendo que solamente Él sabe. Y tú lo sabes, Señor. Pero tú no nos das la carga que no podamos cargar, Padre. Sigue bendiciéndolo. Sigue fortaleciéndolo. Mira a su esposa también, Padre. Mira a su hijo. Guárdalo, cuídalo, protégelo. Oh, Padre amado, guarda su vida, guarda su mente, guarda su corazón. Líbralo de lo que no se puede librar. Oh, gloria, gloria. Gloria, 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 alabanza, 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 alabanza. Cristo vive, Cristo reina. Oh, gloria, gloria. Alaben lo que Él vive, alaba lo que Él vive, alaba lo que Él vive. La tumba está vacía, esa tumba está vacía. Oh, gloria, gloria, gloria. Oh, santo, santo, santo. Santo eres, poderoso eres, mi Dios. Oh, ¿quién como tú, mi Rey? Tú eres el consolador. Tú eres el único que nos da consuelo. Tú eres el único que nos levanta cuando pensamos. Tú dices en tu palabra que si pasamos por el fuego, la ropa no arderá en nosotros. Y si pasamos por las aguas, no nos vamos a ahogar. Porque tú dices que estará con nosotros hasta el fin. Oh, gloria, gloria, gloria. Y nosotros no cumplimos, reconocemos que tú no eres hijo de hombre para mentir y que cada una de las promesas que tú te das a tus hijos, porque tú eres el mismo Dios de Abraham, de Isaac, de Jacob, y ese mismo Dios que nosotros alabamos, en ese mismo Dios es que nuestra fe está puesta. Gloria, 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 gloria a tu nombre, alabanza a tu nombre, bendito sea tu santo nombre. Oh, gloria, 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 gloria. Mira cada uno de nuestros hermanos, cada uno tiene su clamor. Padre, oye este clamor, oye el clamor de cada uno de nosotros, oye el clamor de cada uno de tus hijos, Señor, porque cada uno estamos pasando una prueba, una aflicción, pero algo, porque en estos tiempos no son tiempos de sentarse, esto hay tiempo para orar, ahora estamos orando, pero hay tiempo que para actuar. Oh, gloria, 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 gloria a Dios. Bendícenos, Señor. Sigue bendiciéndonos con bendición de lo alto. Sigue bendiciendo tu pueblo, Señor. Porque un pueblo, el pueblo que se humilla a ti, tú dices en tu palabra que al soberbio tú lo miras de lejos, pero al que se humilla, ese es tu hijo, Padre, porque tú mismo te humillabas, Jesucristo. Tú te humillabas a tu Padre. Tú te humillabas y tú sabías, tú podías, tú entendías que ese clamor que tú dabas a tu Padre llegaba. Y así nosotros hoy, como hermano, como hermano de Jesucristo, como hijo del Dios grande, del Dios altísimo, de Jehová de los ejércitos, nosotros nos humillamos ante el Padre, ante el Hijo y ante el Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria, gloria, gloria. Alabanza, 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 alabanza. No hay un Dios tan grande como tú. Oh, gloria a Dios, Santo Dios. Oh, gloria, gloria a Dios. ¿Qué sería de mí si tú no hubieras llegado a mi vida, papá? ¿Qué hubiera sido? ¿Qué hubiera sido es cada uno de nosotros si tú no hubieras llegado a nuestra vida? No sabemos dónde hubiéramos estado, pero gracias a Dios, gracias que cuando tú nos llamaste, cuando tú hiciste ese llamado, nosotros pudimos entender y recapacitar y cargar esa cruz y seguirte, porque esa cruz hay que ponérsela cada día, coger esa cruz y seguirte, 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 Maestro. Gloria, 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 oh gloria, gloria. Santo, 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 santo. Gloria, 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 gloria. Aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria, gloria. Santo, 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 santo. No dejen de clamar, no dejen de orar, no dejemos de orar, no nos cansemos de orar. Esta ha sido una semana bendecida, ha sido una semana que desde que comenzamos nosotros hemos recibido bendición, y cada uno de los mensajes es hablando a nuestra vida, a menos a mi vida ha hablado en cada uno de los mensajes, y yo sé que en cada uno de los mensajes a mis hermanos le han hablado, porque Dios está hablando, Dios le está hablando a su pueblo. Dios no está diciendo que no levantemos, Él dice que no dormamos, que no levantemos, no levantemos como atalaya que somos. Gloria, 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 santo, santo, santo. Oh, gloria, gloria, gloria. Alabanza, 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 alabanza tu nombre. Reprendemos ese espíritu de enfermedad. Cada uno de esos virus que vienen distintos, nosotros lo cancelamos en el nombre del Señor. Están cancelados en el nombre del Señor. Gloria, gloria, gloria. Alabanza, alabanza, alabanza. Grande y poderoso eres, maravilloso eres, mi Dios. Santo, santo, santo. Gloria, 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 gloria. Que el Señor bendiga a cada una de las familias, cada uno de nuestros hijos, donde quiera que se encuentren nuestro Padre. Que si el Señor, que si el Señor guardándolo, que si el Señor manda una protección divina a su vida, que levante vallado de ángeles, que campen alrededor de cada uno de nuestros familiares. con su espada desenvainada para que lo libre de todo lo que no se pueden librar. Que nos libre, Señor. Guárdanos, cuídanos, protégenos. Manda una protección. So, manda una protección a tu iglesia, Señor. Oh, gloria, gloria, gloria. Alabanza, alabanza, alabanza. Alabanza, alabanza, alabanza. Oh, gloria, gloria, gloria. Gloria al que vive, gloria al que reina. Alabado sea tu nombre, bendito sea tu santo nombre. Gloria al que vive, santo, santo, santo. Santo eres, poderoso eres, maravilloso eres. Tus maravillas son innumerables, Señor. Tú eres el único Rey de Rey, el Señor de Señor. Alabanza, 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 alabanza. Gloria, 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 gloria a Dios. Santo eres mi Dios. Poderoso eres mi rey, maravilloso eres Señor. Oh, gloria, gloria, gloria. Santo eres Padre. Alabanza, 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 alabanza. Aquí está un pueblo que tiene su fe en ti, Señor. Cada uno de nosotros tenemos fe en el Dios grande, en el Dios verdadero, en el Dios misericordioso. Gloria, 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 gloria a Dios. Alabanza a Dios, alabanza, alabanza, alabanza. Gloria a Dios. Gloria a Dios, Gloria. Aleluya, gloria al Señor. Precioso Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Bon bini anochi den cas di Señor, gloria a Dios, aleluya. Den un culto di djaweps, gloria al Señor, un servicio di oracion. Caminda nos ta yama tambe nos siguidonan via YouTube y via Facebook. Bon bini hunto cu nos, gloria al Señor. Nos a tuma un momento, aleluya, gloria a Dios, pa unanime nos ban clama hunto, rumannan. Ban cuminsa alaba Dios, ban cuminsa habri boca, aleluya. Ya bo a tuma un tempo pa entrega e peticion na Señor, gloria a Dios. Tuma un momento pa alaba Señor, aleluya. Bo Dios ta den e lugar aki. Bo Dios ta atento na oracion, aleluya. Pero e ke tende bo voz, aleluya. E ke tende bo alabansa, e ke tende bo adoracion, aleluya. Oh, duna Dios, aleluya. Buta Dios riba trono di bo curason, aleluya. Pone Señor na prome lugar den e momentonan aki. Pone, pone tur problema, tur preocupacion, tur necesidad un banda. Y ban adora Señor, aleluya. Ban glorifica su nomber, aleluya. Oh, gloria na Dios, gloria na Señor. Precioso bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Señor. Danki pa e momentonan aki, Señor. Danki pa e privilegio di bo sirbi, Dios. Danki pa e privilegio di conoce, Señor. Pa e privilegio di conoce Jesus. Aleluya. Oh, danki, Tata. Danki pa e privilegio di congrega, Señor. Danki pa e privilegio di por reuni aki hunto. Den e santo nomber di Jesucristo. Danki, Señor, cu nos por ta den e lugar aki, aleluya, pa invoca bo nomber, pa papia cu bo. Oh, Dios mio, den bo presencia. Paso bo ta den e lugar aki, Señor. Bo ta akinan, aleluya, y bo ta atento, bo ta atento na nos clamor. Iglesia, no keda keto anochi, pero alaba Dios, adora Dios. Bo Dios ta bibo, bo Dios ta real. Oh, grandi ta Señor. Reconoce su presencia den bo bida, aleluya. Reconoce su autoridad den bo bida. Reconoce, aleluya, su obra den bo bida, aleluya. Oh, grandi y poderoso bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, oh Dios, aleluya. Tata, anochi, Señor, nos ke trece peticion den presencia. Oh, gloria a Dios, aleluya. Nos ke entrega e carga, Señor. Nos ke entrega, Jehová, cada preocupacion dilanti, Dios mio. Paso bo palabra ta bisa, pa nos peticionnan conoci bo dilanti. Oh, Oh, paso abo ta sostené nos. Abo ta Dios ku ta sostené nos meimei di tribulashon. Aleluya. Ta p'esei awe nochi nos ta alsa nos mirada i nos ta pone riba e Dios bibu, e Dios Todopoderoso, for di kaminda nos yudansa ta bin. Aleluya. E Dios kende ta nos refugio. Oh, meimei di tempunan di tempestat, meimei di doló, meimei di tribulashon, meimei di prueba. Aleluya. Oh, bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor. Oh, bendito, tuma bo lugá awe nochi, Señor. Hasi lokual bo ke den e sirbishi aki, oh Dios, aleluya. E sirbishi aki ta dediká na bo, Señor. E ta di bo i e ta pa bo, Dios, aleluya. Nos ta solamente instrumentonan den bo man, Señor. Nos ta solamente instrumentonan ku ta invoká bo santu nòmber, aleluya. Bon bini, Spiritu Santu, den e lugá aki. Bon bini, Spiritu Santu, meimei di nos, aleluya. Oh, pasia bo mes, Señor. Oh, abo ta Dios bibu, Dios grandi, e Dios maravioso. Oh, ruman, Dios ta pasando, ta pasando, ta pasando, ta pasando. Oh, ta pasando, aleluya. Oh, ta pasando, ta pasando, ta pasando. Kiko bo ta hasiendo? Kiko bo ta hasiendo? Aleluya. Oh, bo Dios ta meimei di bo. Bo Dios ta meimei di bo, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria al Señor. Oh, poderoso, maravilloso Tata. Oh, bo iglesia, tenemos presencia, Señor. Nos ta dilanti, Padre, ku un programa, Dios mio. Un programa ku nos a dediká na bo. Un programa ku bo a den kurason di bo siervonan, oh Dios, aleluya. Pero nos ta baro, nos ta baro, nos ta baro, nos ta sirbidónan inútil, Señor, aleluya. Sin bo presensia no ta nada, Señor. Sin bo presensia nos no por hasi nada, oh Dios, aleluya. Oh, den bo man nos ta pone programa aki, oh Dios. Abo yena nos, abo buta nos, Señor, den lugá kaminda bo ke pa nos ta. Abo buta nos, kaminda bo ke pa nos funshoná. Abo buta nos, kaminda bo ke pa nos traha, Señor. Kaminda nos por ta di bendishon. Kaminda nos por ta un kanal ku bo poder por flui, aleluya. Roga na Señor, pidi Señor, aleluya. No buska posishon, aleluya. No buska título, aleluya. Pero buska pa agradá Señor. Buska pa agradá su presensia. Puntra Señor awe nochi. Tata, kiko bo ke pa mi hasi pa bo. Kiko bo ke pa mi hasi pa bo. Unda ta mi lugá, aleluya. Oh, klama, klama, ruman, klama, roga, pidi, aleluya. Pidi huntu ku mi, roga, Señor, aleluya. Pidi Dios mustra bo unda tin ku koloká bo den su obra, aleluya. Oh, bo ta presioso, bo ta maravioso. Señor, ata nos aki, Tata. Ata nos aki, Señor. Por ta nos no tin hopi pa duna, aleluya. Por ta ta dos piská i sinku pan nos tin, Señor. Pero abo sa kiko bo ke hasi ku nan. Abo sa kiko bo ke hasi ku nan, Señor. Abo sa unda bo ta bai depositá nan, Tata. Oh, skucha, bo iglesia. Bo iglesia ta den bo presensia. Nos ta dilanti, Señor. Yuda nos hiba karga. Pone karga den kada kurason. Pone deseo pa traha. Pone forsanan nobo, Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Pidi Dios, pidi Dios awe nochi. Kiko el a pone den bo man, kiko el a pone den bo man. Aleluya. Oh, bo ta maravioso, Señor, bo ta poderoso, Tata. Glorifiká bo mes den programa aki, Señor. Glorifiká bo mes den kada kampaña, Dios mio. Glorifiká bo mes, Señor, di evangelismo. Glorifiká bo mes den trabou na iglesia, Jehová. Glorifiká bo mes den limpiesa, Dios mio. Tata, den kada aktividat profundo, Señor. Tata, den klas, di mucha chikitunan, Dios. Dios mio. Abo yega kaminda nan ta, abo yega na nan nivel, Señor. Paso e muchanan ta di bo nan ta, Señor. E muchanan ta di bo nan ta, oh Dios, aleluya. Ku nan por konosé bo no edat trempan, Señor. Ku nan por krese, Jehová Dios, aleluya, den armonia, den bo presensia, ku bo konosementu i ku bo temor, Señor. Oh, danki pa e programa aki, Tata. Danki pa e programa aki, Señor, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Rumannan ban klama ku mi awe nochi. Ban pidi Dios, aleluya, pa e obreronan, amèn. Ban pidi Dios awe nochi, gloria al Señor. Pa esnan ku ta traha den su obra, gloria a Dios. Pa nos pastor, pero tambe pa kada un ku Dios a pone na kabes di e obra aki, aleluya. Ban hasi orashon pa nan, ban pidi Dios pa nan. Oh, gloria al Señor, aleluya. Mi ta bai dilanti di orashon i mi rumannan ta respaldá, gloria al Señor. Oh, Padre Santu, Dios di gloria, Señor, mira, Tata, nos ta presentá bo e presidente di nos obra, Señor. Tata, nos ke pidi bo p'e, nos ke roga bo p'e, Dios mio. Tata, mira e personanan aki ta wòrdu ataká huntu ku henter e obra, Señor amado. Nan ta na kabes, e ofisialnan ta na kabes. Nan ta einan pa dirigí obra, pero Tata nan mester di direkshon divino, nan mester di bo respaldo, nan mester di bo yenura, nan mester di bo sabiduria, nan mester di bo poder, nan mester di bo outoridat, nan mester di bo direkshon kiko pa hasi. Tata nan mester di bo direkshon kiko pa hasi, Señor. O Tata nan mester mira e portanan ku bo a habri, Señor amado, pa nan por drenta, pa nan por traha, pa nan por avansá, Jehová, aleluya, pa se grei ta sigui nan, Señor amado, aleluya. Nos ta pidi bo, Dios mio, pa kada obrero, pa kada pastor, pa nos pastor aki na Boneiru, Señor amado, oh, pa su esposa Zoraida, Dios mio, Tata, nos ta pidi bo pa kada un, nos ta roga bo pa e obreronan, Señor, nan tin mester di bo awor mas ku nunka, nan tin mester di bo awor mas ku nunka, oh, nan mester di bo awor mas ku nunka, Señor, pa nan por para pa bo den tempunan difísil, pa nan por para pa bo pa instruí bo pueblo, pa guia bo pueblo, pa ta un ehèmpel, pa ta un sosten, Señor amado. Duna forsa, Señor. Duna forsa na kada trahadó, forsa na kada lider, na kada kolaboradó, Señor. Forsa na e ayudantenan, forsa na e maestranan, Señor amado. Forsa na e músikonan, Dios mio. Kada un ku ta traha pa bo obra, kada un ku ta siña den bo obra, Nan tin mester di bo, Señor. For di e bewakernan, Dios mio, te na e presidente tin mester di bo. Pasobra sin bo nada nos no por hasi, sin bo nada nos por, sin bo nos ta bashí, sin bo nos ta sin direkshon, sin bo nos ta sin guiansa, sin bo nos ta sin presensia. Oh, Dios mio, nos ta pidi bo i nos ta roga bo, Señor. Ta bo ta e lider di e obra aki, Señor. Tabata bai dilanti di obra aki, Señor. Tabata dirigí nos, Señor amado, aleluya. Guia nos, Señor. Guia nos, Señor. Guia nos pa nos por ta un, pa nos por ta un den Cristo, aleluya. Oh maraviyoso, poderoso, alaba Señor, humana Señor ta kinan. Oh e ta Kyrios, aleluya, e ta Jireh, aleluya. E ta Jehová Jireh ku ta provee pa bo. Stop di preokupá pa trabou, stop di preokupá pa otro kosnan, aleluya. Nos Dios ta den e lugar aki i nos Dios tin kuidou di bo, aleluya. Oh gloria a Dios, gloria al Señor. Oh grandi bo ta i maraviyoso bo ta, Señor. Oh bo ta bendito, bo ta santu, Señor. Oh bo ta grandi, bo ta poderoso, aleluya. Alaba Señor, alab'é, alab'é, aleluya. E berdadero adoradónan ta nesesario pa nan adorá, ta nesesario pa nan adorá. Oh, Dios ta buskando awe nochi unda e adoradónan ta, unda e adoradónan ta. Akaso tin adoradó aki den? Akaso tin adoradó aki den? Aleluya! Oh, gloria, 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 aleluya! Oh, alabansa, alabansa, alabansa. Oh, bo ta maravioso, bo ta poderoso, pero bo ta digno, Señor. Oh, na bo nomber sea tur e gloria. Na bo nomber sea tur e gloria, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria, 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 aleluya. Oh, no kansa, no kansa, no kansa. Sigui alabá su nomber, sigui adorá su nomber. Awe ta nochi di viktoria, awe ta nochi di alabansa, awe ta nochi di adorashon, aleluya. Oh, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor. Oh, gloria a Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor, gloria, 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 aleluya, grandi, grandi, grandi. Oh, bendito, aleluya. Abo ta Jehová Dios Sabaot, aleluya. E Dios di ehérsitonan, e Dios ku ta bringa nos bataya, e poderoso gigante, aleluya. Ken ta manera bo, Señor? Ken ta manera bo, aleluya. Gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria, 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 aleluya. Si bo ke lanta para, lanta para. Si bo ke keda na rudia un ratu mas, pero ador'é. Oh, alab'é, aleluya. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e Mi rumannan por lanta para, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Oh, sera bo wowo i alsa bo mannan na Señor. I ador'é awe nochi, aleluya. Bo ta hasido di milagro, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Bo ta hasido di milagro, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasido di milagro, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milagro, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Gloria a Dios, aleluya. Oh Señor, abo ta esun ku meresé gloria, bo meresé alabansa, bo meresé adorashon, aleluya. No ta si nos ke òf si nos por, Señor. Pero abo ta digno, bo ta merecedor, aleluya. Bo ta Dios soberano, e Dios grandi, e Dios todopoderoso, aleluya. Un Dios sintá riba su trono, un Dios alto, un Dios elevá, aleluya. Un Dios sin igual, un Dios ku no tin ningun manera dje, aleluya. I ta p'esei awe nochi, Señor, risibí nos alabansa, risibí nos adorashon, aleluya. Dun'é honra, dun'é honra awe nochi. Dun'é honra, dun'é honra, dun'é alabansa. Oh, dun'é adorashon, aleluya. Sí, aleluya. Hasidó di milager, aleluya. Gloria a Dios. Alab'é, alab'é, ador'é, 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 ador'é. Oh, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. I ken ta biba, rumannan? Ken ta biba? I na su nòmber. Gloria na Dios, aleluya. Bon bini un bia mas den kas di nos Dios. Mi ke invitá nos ruman Andrea Martijn ku ta kompartí huntu ku nos un porshon di e palabra. Bendishon mi rumannan. Ken ta biba? I na su nòmber. Nos te bai lesa un porshon di e palabra den Romanonan 8, versíkulo 28 te ku 30. Miéntras nos ta buskando, nos ta sigui alabá nos Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya, aleluya, aleluya. Mi rumannan tinie? Ok. Nos ta resa e porshon di palabra den nòmber di Tata, e Yu i su Santu Espíritu. Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Esto es, a los que conforme a su propósito son llamados, porque a los que antes conoció, también lo predestinó, para que fuesen hechos conformes a la imagen de su Hijo, para que Él sea el primogénito entre muchos hermanos. Y a los que predestinó, a estos también llamó. Y a los que llamó, a estos también justificó. Y a los que justificó, a estos también glorificó. Amèn. Tata Santu, nos ta yama bo danki, o mi Dios, pa e palabranan aki, o mi Dios. Laga nan drenta den mas profundo di nos ser, o Tata Santu, o mi Dios, i laga nan hasi obra den kada un di nos rumannan. Mi ta pidi bo tur esakinan den nòmber di bo Yu, Cristo Jesus. Amèn. Gloria a Dios, Dios bendiciona nos ruman Andrea p'e precioso palabra, amén, gloria al Señor, y nos ta sigui rumannan ke mesun gozo, ke mesun fervor, gloria a Dios, nos ruman Josefina den direccion di alabanza awe nochi. Aleluya sea tu nombre mi Cristo. Dios bendiga a todos. Que la honra y la gloria del Señor nos llene cada momento de nuestras vidas. Vamos a orar por las alabanzas para que sea Dios usando conforme a su voluntad. cada uno de nosotros. Padre nuestro que estás en los cielos, Señor, en este momento estamos delante de ti, dándote la gracia por regalarnos un día más y permitirnos estar en tu casa de oración. Bendice, mi Cristo, estas alabanzas conforme a tu voluntad. En el nombre de Cristo Jesús. Aleluya sea tu nombre. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová, que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el Evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová, que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová, que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová, que se mueva, que se mueva, que se mueva la candela de Jehová. Aleluya, sea tu nombre, mi Cristo. Santo eres en verdad. Por aquí los ungiere para recoger las ofrendas. Aleluya sea tu nombre, mi Cristo. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea el nombre de Jesús. Gloria a ti, mi Señor. Santo eres en verdad. Aleluya. Señor, en este momento te presentamos las ofrendas. Mira a cada persona dador alegre, mi Señor, que seas tú ungiendo sus manos para darte a ti, mi Señor, con amor y con gracia. Glorifícate de una manera en especial. En el nombre de Cristo Jesús. La próxima canción es Ven sobre mí, Señor. Ven sobre mí, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mí, Señor, purifica. Ay, santo, aleluya. Ven sobre mí, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mí, Señor, purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Ven sobre mí, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mí, Señor, purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para Señor. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Gloria Señor. Mi rumannan por sinta un ratu. Mis Amèn. hermanos Gloria pueden sentar Señor. un momento. Awe nochi, En esta noche mi tin e privilegio tengo el privilegio di trese e korto pensamentu de traer este corto pensamiento den e kuadro di nos siman di orashon. Amèn. en este cuadro de la semana de oración. Amèn. E título di e korto pensamentu awe nochi El título de este corto pensamiento en esta noche ta Poder di un Palabra. es Poder de una palabra. Nos por habri nos Beibel Podemos abrir nuestra Biblia den Proverbios 15, en Proverbios 15, versíkulo 1. versículo 1. Gloria Dios. Proverbios 15, versíkulo 1. Proverbios 15, versículo 1. Gloria. Furor. Amèn. Gloria Señor. Laga nos ban ora Vamos i a orar. pidi Dios bendishoná nos awe nochi Pedir a Dios que nos bendice en esta noche i papia na nos bida pa medio di e korto pensamentu y aki. que hable nuestras vidas por medio de este corto pensamiento. Dios Todopoderoso, Tata Santu i Señor, danki Dios Tata awe Gracias, nochi, Señor. ku bo ke papia ku bo pueblo, Dios Todopoderoso, Señor usa mi lepnan, Dios Sí, mi Tata, Dios. pa trese bo palabra konforme bo boluntat, Señor. Señor. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Amén. Gloria Señor. E nifikashon di e título awe nochi, El significado de este título en esta noche, Poder di un Palabra, Poder de una palabra, no ta un nifikashon ku ta referí na e Palabra di Dios. no es una nificación que se refiere a la palabra de Dios. E ta un nifikashon di un palabra literal. Es la significación de una palabra literal. Ke men esaki por ta kualke palabra. Esto puede ser cualquier palabra. Nos no ta referí na e palabra es eksakto di Eskritura, No referimos la palabra exacta de la escritura, sino mas bien un kódigo humano ku nos a palabrá pa traspasá informashon. Más bien un código humano que palabramos para traspasar información. Esei ta un palabra. Eso es una palabra. Nos ta bisa un palabra Decimos una palabra i e palabra ei ta yega serka un otro persona. y la palabra llega a otra persona. Si nos a palabrá e nifikashon di e palabra ei, Si, si hemos palabrado el significado de esa palabra e ora e persona ta komprondé kiko mi ke ku e palabra. y esa persona entiende, comprende lo que yo quiero decir con esa palabra. Ke men kualke palabra, por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel. Cualquier palabra, doy un ejemplo. Na papiamentu, En papiamento nos tin dos palabra ku nos ta skirbi igual. tenemos dos palabras que escribimos igual. Nos tin suku. Tenemos suku, azúcar. Suku ta nifiká e kos ku bo ta drai den kòfi. Significa azúcar, lo que pones en tu café. Pero ora bo bisa sukú, ku bo ta skirbi kasiamente mesun kos. Y cuando dices suku, que escribes casi igual, Ta nifiká ousensia di lus. significa ausencia de luz, oscuridad. Kon nos por sa ki esei ta nifiká? ¿Cómo sabemos qué significado tiene? Pasobra nos ta tin un palabrashon Porque tuvimos una palabración. ku esun nos ta bisa i referí na e suku di den kòfi. Con el uno referimos a azúcar para el café. I e otro nos ta referí na e skuridat. Y el otro referimos a oscuridad. Esaki ta hopi importante. Esto es muy importante. Pa nos por komprondé otro. Para poder entender uno a otro. Asina idiomanan a wòrdu establesé. Así fueron establecidos los idiomas. Pa por komuniká ku otro. Para poder comunicar uno con otro. I pa hendenan por sosialisá un ku otro. Y para poder socializar uno con otro. Dikon esaki ta importante? ¿Por qué esto es importante? Pasobra nos ser humano Porque nosotros como ser humanos ta un persona, nos ta personanan social. somos personas sociales. Nos mester di otro. Necesitamos del otro. Nos mester di interkambio ku otro. Necesitamos intercambiar uno con otro. I interakshon ku otro. Y tener interacción uno con otro. Pa nos por biba riba e tera aki. Para vivir en esta tierra. Si nos bai den e Palabra di Dios, Si vamos a la palabra de Dios, den Génesis unu unu, en Génesis 1:1, nos ta mira kon e Palabra ta haña su nifikashon. Vemos cómo la palabra consigue su significado. Den Génesis 1:1, En Génesis 1:1, e ta bisa, I e ora ei Dios a bisa, Laga tin lus, i tabatin lus. Dos. Uno, tres. Y dijo Dios, sea luz, y fue la luz. Amèn. Aki nos ta mira e poder eigenlijk di un palabra. Y aquí vemos el poder de la palabra. Den kaso aki ta Dios a bisa e palabra aki. En este caso, Dios dijo una palabra. I e palabra aki tabatin poder Y esta palabra tuvo poder pa realisá un kreashon. Para realizar una creación. Hopi kreashon Dios a den Génesis 1. En Génesis 1, Nos ta mira hopi kreashon ku Dios a traha, a krea ku su palabra. Vimos muchas creaciones por medio de Dios, de la palabra de Dios, Bisando un palabra. Bisando una palabra. Nos a mira e Diciendo. firmamento, e firmamentonan a wòrdu kreá Vemos que el firmamento fue creado Meimei di awa. En las aguas. Nochi i dia a wòrdu kreá. El día y la noche fueron creados. Shelu i tera. El cielo y la tierra. Vegetashon. Las vegetaciones. Solo i luna. El sol y la luna. Sernan bibu bou di awa. Seres vivientes bajo el agua. I riba awa. Y arriba del agua. I tambe hende segun su imágen i semehansa. También el ser humano según su imagen y semejanza. Den Génesis 1, En Génesis- versíkulo 19. Génesis 1.19. Ta bisa, i for di tera, Señor Dios a forma tur bestia di sabana i tur para di shelu i a hiba nan pa e hòmber pa mira kon e lo yama nan. 1.19. Sí? Amén. Kita. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús. ¿No? Gloria a Dios. Amén. Pordoná mi, ruman. 2.19. Génesis 2.19. Amén. Y Jehová Dios formó pues de la tierra toda bestia del campo y toda ave de los cielos y las trajo a Adán para que viese cómo las había de llamar, y todo lo llamó Adán y todo lo que Adán llamó a los animales vivientes, ese es su nombre. Sí, anto manera e hòmber a yama kada ser bibu, asina su nòmber tabata. Ku Dios a duna e hòmber e outoridat pa usa e palabra pa asina e por establesé kiko ta e kódigonan ku nos tin un pa ku otro. Pasobra. Amén. Pues Dios dio al hombre la autoridad Outoridat. Para usar la palabra y para nosotros hoy en día tener el código para usar. Pasobra loke ku e hòmber a disidí Por lo ku, ku lo e animalnan lo a yama, Lo que el hombre decidió que iban a llamar, cómo iban a llamar los animales, asina nan ta wòrdu yamá te ku awe. Así son llamados hasta hoy en día. Ta Dios a duna nos e poder. Dios nos dio este poder. Amèn. Amén. Proverbios 15, 4. Proverbios 15, 10, 14. No, 4. Proverbios 15, 4. Gloria a Dios. E ta bisa, Dice así: un lenga suave ta un palu di bida. Ma perversidat den dje ta kibra spiritu. La lengua apacible es árbol de vida, mas la perversidad de ella es quebrantamiento de espíritu. Ke men di e palabra Pues quiere decir que la palabra ku nos ta usa, que nosotros usamos e tin spiritu. Tiene espíritu, E tin un intenshon. Tiene una intención, E tin un karakter. Tiene un carácter. I nos por usa esaki pa bon Podemos usarlo para bien, i nos por us'é tambe pa malu. Podemos usarlo también para mal. Ta p'esei nos mester usa esaki ku koutela, ku koutela. Por eso tenemos que usar nuestra palabra con cautela, Paso palabra por krea, porque la palabra puede crear, pero palabra por destruí pero tambe. La palabra puede destruir también. Palabra por fortalesé, La palabra puede fortalecer, pero palabra tambe por debilitá i tambe heridá. Pero la palabra puede debilitar y heridar también. Tin bia nos ta usa èksküsnan A veces usamos excusas. Pa nos por usa un palabra Para poder usar una palabra sin pensa. sin pensar. Nos ta bisa ta mi boka ta papia. Decimos que fue mi boca quien habló. Pues mi ta den mi derechi pa bisa loke mi ke bisa. Ah, tengo derecho de decir lo que yo quiero. Pero esaki no ta hustifiká pa pa nos por papia kon ku ta. Esto no justifica para nosotros hablar como, como queremos. Paso ora bo papia, Porque cuando hablas, e otro ta tende. el otro escucha. Anto ora e otro tende, Cuando el otro escucha, bo ta bezig ta trapa e derechi di e otro. estás pisoteando el derecho del otro. Si bo drenta den baño papia kiko bo ke, Si entras esei en- ta bo derechi. Si entras en el baño y hablas lo que tú quieras, eso es tu derecho. Pero ora bo ta papia ku un otro, Pero cuando estás hablando con otra persona, bo tin ku papia nechi, tienes que hablar bonito, pasobra bo ta bezig den e espasio di e otro persona. porque estás en el espacio de la otra persona. Amén. Gloria al Amèn? Señor. Bo ta bezig ta invadí e derechi di un otro persona. Estás evadiendo el derecho de la otra persona. I un palabra ta permanente, mi ruman. Y una palabra es permanente, hermanos. Ora ku bo saka un palabra, Cuando tú sacas una palabra, bo no por tum'é bèk. ya no lo puedes devolver. Bo no por primi riba e e e teklanan di computer bisa delete, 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 delete. No puedes ah, tocar las teclas de la computadora y decir borrar, borrar, borrar. El a bai kaba. Ya salió. I e spiritu di e palabra Y el espíritu de esa palabra ya a toka e persona ya kaba. tocó esa persona. I nos ta kore bisa pordon, pordon. Y, por- y decimos perdón, perdón, Paso ta emoshon. porque fue la emoción. E persona por pordoná bo. La persona te puede perdonar, Pero e efekto di e palabra pero el efecto de esa palabra ya a tuma lugá kaba den Ya. e persona. ya hizo su trabajo en esa E persona. ta sigui kome paden di e persona. Sigue comiendo adentro de esa persona. E per, e ta hasta influenshá Hasta influencia e manera ku e persona ta persebí abo. esa manera como esa persona te percibe. I tambe kon e ta persibí un otro. También cómo percibe a otra persona. Pasobra e ta sinti kisas un miedu, Porque quizás siente un miedo, e ta sinti un duda den su mes komo hende siente duda en sí mismo como ser humano i un inseguridat. y tiene inseguridad. Paso ya e palabra ta tin efekto riba dje kaba. Porque ya esa palabra hizo efecto en esa persona. Nos por usa palabranan di un manera negativo. Podemos usar palabras de una manera negativa. Por ehèmpel, ora nos ta gaña riba hende. Por ejemplo, cuando estamos mintiendo sobre una persona. Tin bia nos ta bisa kristian no sa gaña. A veces decimos los cristianos no mienten. Pero kristian sa bisa mitar bèrdat tambe. Los cristianos dicen mitad verdad también. Amèn? Nos ta bisa un parti, nos ta laga e otro afó. Decimos una parte y dejamos el otro afuera. Pa nos propio benefisio. Por nuestro propio beneficio. Ora nos ta papia riba nos ruman. Cuando hablamos de nuestro hermano, nuestro hermano. Ora nos ta tenta. Cuando estamos um, haciendo mofa. Ora nos ta husga. Cuando husgamos. Ora nos ta papia palabra sin kompashon. Cuando hablamos palabras sin compasión. Paso hopi hopi fásil pa nos papia palabra sin kompashon. Porque es muy fácil hablar una palabra sin compasión. So ora nos mira nos mes awe. Cuando nos vemos nos, a nosotros mismos hoy. Nos ta mira nos mes bon. Nos vemos a nos, nosotros mismos bien. Nos ta mira nos mes stabil, fuerte. Nos vemos estable y fuerte. Pero nos ta lubidá di unda nos a bin. Pero olvidamos de dónde venimos. I nos mester keda kòrda di unda nos a bin. Tenemos que seguir recordando de dónde venimos. I esei ta duna nos kompashon pa ku e otro. Y eso nos da compasión para con el otro. Amèn. Laga nos lesa Proverbio diesun nuebe. Vamos a leer en Proverbios 11, 9. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Gracias, Padre. Proverbios diesun nuebe. Proverbios 11, 9. E ta bisa, Un hipokrit ta destruí su próhimo ku su boka. El hipócrita con la boca daña a su prójimo. Ma pa medio di sabiduria e hustu lo wòrdu librá. Mas los justos son librados con la sabiduría. Proverbios 25, 18 ta bisa. Proverbios 25, 18 dice. Manera un klòp, un spada i un flecha skèrpi. 25, 18. Amén. Martillo y cuchillo y saeta aguda. Asina ta un hende ku ta duna testimonio falsu kontra su próhimo. Es el hombre que habla contra su prójimo falso testimonio. Ku e mesun boka ku nos ta alabá Dios kuné, Con la misma boca que alabamos a Dios, tin bia nos ta destruí nos ruman. a veces destruimos al hermano. Nos ta papia malu di nos ruman, Hablamos mal del hermano ku hendenan mundano, con mundanos. anto despues nos ta purba gana e persona Y después p'e tratamos bin de, iglesia. después tratamos de ganar esa persona de venir a la iglesia. Nos ta destruí e fe di e persona. Amèn? Destruimos la fe de esa persona. Nos tin un responsabilidat komo kristian. Tenemos una responsabilidad como cristianos. Den Promé di Korintios 11, 1, En Primera de Corintios 11, 1, Promé di Korintios 11, 1, Primera de Corintios 11, 1. e ta bisa, Sea imitadó di mi, Sed imitadores de mí, meskos ku ami tambe ta di Kristu. así como yo de Cristo. Pues nos tin responsabilidat di duna testimonio, Pues tenemos responsabilidad de dar testimonio, di duna ehèmpel. de dar ejemplo. I nos no por kana, papia i hasi kon ku ta. No podemos andar por ahí, hablar y hacer como nosotros queremos. Pero tin manera positivo si ku nos por usa un palabra. Amèn? Hay maneras positivas de usar una palabra. Den Proverbios 16, 24. En Proverbios 16, 24, E ta bisa, dice, Palabranan agradabel. 16, 24. Palabranan agradabel ta manera un panal di miel. Panal de miel son los dichos suaves. Dushi pa alma i kuramentu pa wesu. Suavidad al alma y medicina para los huesos. So ora nos tin empatia, ora nos tin komprenshon pa situashon di un otro, Cuando tenemos empatía, comprensión para la situación del otro, nos ta bezig ta edifiká e otro. estamos edificando al otro. Ora nos tin palabra di aliento. Cuando tenemos palabras de aliento. Ora nos mira nos rumannan ku ta nan ta den un problema òf den un situashon. Cuando vemos a un hermano en un problema o, o una situación Ku bo ta bisa bo ruman ban sigui padilanti. y animas al hermano a seguir adelante, Bo ta push, bo ta tene su skouder na haltu. le empujas hacia adelante, Bo ta demostr'é amor i kariño. Demuestras amor y cariño a esa persona. Apresio pa un ruman. Aprecio hacia el hermano. Pasobra bo por bisa diferente kos. Tin bia nos ta kla pa nombra e kosnan negativo promé. Puedes decir muchas cosas, pero muchas veces somos rápidos para nombrar la cosa negativa primero. Un ruman tin bia ta bin puntra bo, Kon mi a hasi esaki? Hermano a veces te pregunta, ¿cómo yo hice tal cosa? Bo ta bis'é, Mi ruman, e no tabata bon. Y le dice, no, no estaba bien. Pero tambe bo por bis'é, Mi ruman, si bo hasi otro bia asina aki, ta bai perfekto. Y puedes decir también, hermano, si la próxima vez haces así, será mejor. Duna un persona un kompliment ora ku e hasi algu bon. Dale una, una buena palabra a la al persona. Cuando hace, cuando hace algo bien. Amèn. Proverbio 11, 17. Proverbios 11, 17. Gloria a Dios. Proverbios 11, 17 ta bisa, E hende misericordioso ta hasi bon na su mes alma. A su alma hace bien el hombre misericordioso. Ma e hende cruel ta tormentá su mes carni. Mas el cruel se atormenta a sí mismo. Ku e palabra akí, e ke men di, Mas mion bo hasi, bo ta hasi bon pa bo mes. Ora bo hasi bon pa un otro, bo ta hasi bon pa bo mes. Con esto quiero decir que si cuando haces bien al otro, estás haciendo bien para ti mismo. I esun ku ta hasi malu. Y el que hace mal. I hasi kruel. Y hace algo cruel. E ta tormentá su mes. Está atormentando a sí mismo. Pues, ki ki balor tin pa nos ta kruel i pa nos tormentá e otro? Qué valor tiene ser cruel y tormentar al otro? Nada. Nada. Pasobra nos ta bezig ta ta influenshá nos mes karni. Estamos influenciando nuestra propia carne. Ma si bo ta miserikordioso i bo hasi bon. Pero si es eres misericordioso y haces el bien. Bo ta hasi bon pa bo mes alma, e palabra ta Estás bisa. haciendo bien para tu propia alma, dice la palabra. Pues mi ke enkurashá mi rumannan awe nochi. Quiero encorachar a mis hermanos en esta noche. Pa nos para bon kietu kon nos ta papia, kua palabra nos ta usa pa ku nos ruman. Para detenernos y ver de qué palabra usamos hacia el otro hermano. Amèn. Nos tin un responsabilidat komo kristian. Tenemos una responsabilidad como cristianos. Pa nos duna testimonio. Para dar testimonio. I ta ehèmpel pa otronan. Y ser ejemplo para el otro. Pa ora nan mira nos, nan por mira Cristo den nos. Para cuando nos vean, puedan ver a Cristo en nosotros. Amèn. Ta p'esei nos mester usa e palabra, usa e donnan, usa loke Dios a duna nos. Tenemos que usar la palabra, usar el don que Dios nos dio. Pa edifiká nos mes i edifiká e otro. Para edificar a nosotros mismos y edificar al otro. Dios sigui bendishoná mi rumannan. Dios siga bendiciendo a mis hermanos. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Poderoso Laga nos Dios. lanta para awe nochi, alabansa Jesús. Pongamos de pie en esta noche. Dios ta bon, Dios ta grandi. Dios es bueno, Dios es grande. Alabansa Jesús. Aleluya. Precioso Señor. E poder di e palabra, alabansa al Poder Señor. de la palabra. E palabra por edifiká, e palabra por destruí. La palabra puede edificar y la palabra puede destruir. E palabra por kambia e imágen di un persona kompletamente. La palabra puede cambiar la imagen de una persona completamente. Ta kos ku ta pasa den iglesia, amèn? Son cosas que pasan hasta en la iglesia. Ku hende a kuminsá mira ruman diferente pa motibu di palabranan ku otro a bisa, alabansa Que Hesus. empezaron a ver al hermano diferente por palabra del otro. Amèn, ora nos ta partisipá tambe, Cuando participamos también, ta bon pa nos pronunsiá palabra di fe, está bien para pronunciar también palabra de fe. palabra edifikante, Palabra edificante. palabra ku ta konstruí. Palabra que construye. Alabansa Hesus. Adorá Dios. Meditá den e palabra aki, rumannan. Me has tomado en tus brazos y me has dado salvación. Tu amor has derramado en mi corazón. No sabré agradecerte lo que has hecho por mí. Solo puedo darte ahora mi canción. Gracias, gracias Señor, gracias mi Señor Jesús. Gracias, gracias Señor, gracias mi Señor Jesús. Duna Dios danki awe nochi pa su palabra. Dale Dios gracias en esta noche por su palabra. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa bo palabra, Dios. Gracias por tu palabra, Dios. E palabra di Dios ta bisa La nos. palabra de Dios nos dice. Ku Dios lo husga nos. Dios nos usa. Dios lo husga nos. Dios nos va a juzgar. Pa kada palabra ku nos papia, alabansa Cada al Señor. palabra que hablamos. Ban meditá den nos palabranan. Vamos a meditar en nuestras Si bo ta palabras. gaña, no gaña mas. Si mientes, ya no mientes Si bo ta más. kalumniá, no kalumniá mas. Si calumnias, ya no calumnias más. Oh, esei ta hasi daño solamente. Esto solamente hace daño. Oh, pidi Dios pordon pa kada palabra ku bo a papia. Pide a Dios perdón por cada palabra que hablas. Ku a ofendé bo ruman. Que ofendiste a tu hermano. Ku bo a gaña riba bo ruman. Que mentiste sobre tu Ku hermano. papia malu di bo ruman. Que hablaste mal de tu hermano. Oh, yama Dios danki awe nochi. Dale gracias a Dios. Pa su palabra, aleluya. Por su palabra. Ku a toka nos bida. Que tocó nuestras vidas. Su palabra. Su palabra. Ku a duna nos bida. Que nos dio vida. Su palabra bibu. Su palabra viva. Ku el a pronunsiá na nos bida, aleluya. Pronunció a nuestras vidas. Oh, alabá Dios awe nochi. Alaba a Dios en esta noche. Gloria al Señor. Jesús. Gracias, gracias Señor, gracias mi Señor Jesús. Gracias, Danki Señor, danki Dios. Gracias, oh Dios. Pa tur esnan ku ta den sintonia awe nochi, Dios Mira mío. todos los que están en sintonía en esta E noche. rumannan aya na Surinam, Los hermanos allá en Surinam, na Kòrsou, en Curazao, Repúblika Dominikana, en República Dominicana. e rumannan aki na Boneiru. Los hermanos aquí en Bonaire. Oh Dios, den nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Nos hermana Mercedes manda saludos. Nuestra hermana Mercedes manda saludos. For di Kòrsou nos ruman Igor i nos ruman Francis. Desde Curazao, nuestro hermano Igor y Francis. Nos ruman Digna Vásquez. Nuestra hermana Digna Vázquez. Mi no sa si ta na Kòrsou e ta òf na Santo Domingo, alabansa al Ustedes Señor. están en Curazao en Santo Domingo. Na Kòrsou, alabansa Hesus. Nos ruman Tabita. Nuestra hermana Tabita. Nos ruman Marta Duisburg aya na Surinam, Marta Surinam, alabansa al Duisburg, allá Señor. en Surinam. Dios bendiciona boso ricamente. Dios los bendiga ricamente. Laga nos meditá den nos palabranan ku nos ta papia. Vamos Aleluya. a meditar en las palabras que hablamos. E Yu di Dios no por gaña. El Hijo de Dios no puede mentir. E Yu di Dios no por calumniá. El Hijo de Dios no puede calumniar. E Yu di Dios su palabra mester edifiká solamente. El Alabansa Hijo al de Dios, su Señor. palabra tiene que edificar solamente. Oh, den nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. Laga nos ban sirbi Dios mihó. Vamos a servir a Dios mejor. Laga nos ban sirbi Dios mihó ku nos boka. Vamos Alabansa a al servir a Señor. Dios mejor con nuestra boca. Si bo ta gaña, stòp di gaña. Si usted miente, deja de mentir. Si bo ta bisa mitar bèrdat, stòp di bisa mitar bèrdat. Si usted dice solo la mitad verdad, deja de decir mitad Soportá e verdad. prueba. Soporta la prueba. Pero stòp di papia malu di bo ruman. Alabansa al Deja de Señor. hablar mal de tu hermano. Oh, den nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. Dios, yuda bo iglesia. Dios, ayuda a tu iglesia. Yuda bo pueblo, Dios mío. Ayuda a tu pueblo, Dios mío. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, oh Dios. Gracias, oh Dios. Pa bo palabra, Señor. Por tu palabra. Prospera den kada kurason, oh Dios. Prospéralo en cada corazón. Den oh nòmber di Dios. Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Mi hermano por sinta, aleluya. Los hermanos se pueden sentar. Dios ta bon, Dios ta grandi. Dios es bueno, Dios es grande. Dios ta maravioso. Dios es maravilloso. Alabansa a Jesús. Amén. I nos ta mira den palabra di Señor. Gloria a Dios. Nos ta mira den palabra di Dios. Y vemos en la palabra de Dios. Amén. Kon for di tempunan aya. Desde aquel tiempo, Esunnan ku mester a sirbi Dios. los que tenían que servir a Dios, E fariseonan. los fariseos, E saduceonan. los saduceos, E saserdotenan. los sacerdotes, Kon nan hasta paga hende. como hasta pagaron a otras personas Pa papia malu di nos Señor Jesús. para hablar mal de nuestro Señor Pa inventá Jesús, kosnan ku no ta. para inventar cosas que no son. I te dia djawe e no a Y kambia. hasta el día de hoy eso no ha cambiado. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. I mi no ta papia dje mundano, mi ta papia dje iglesia di Y Señor. no hablo del mundano, hablo de la iglesia del Señor. Nos por siña awe nochi for di palabra di Señor. Podemos aprender en esta noche de la palabra del Señor. Amén, rumannan. Amén. Bo ta mira tin bia. Vemos a veces Ora un, un, un hende separá for dje obra. cuando alguien se separa de la obra, Amén. Nan ta papia malu riba Facebook dje obra. Alabansa habla Jesús. mal en Facebook de la obra. E no ta edifiká niun hende ku nada. Eso no edifica a nadie con Drecha e nada. mic pa mi, por fabor. E no ta edifiká niun hende ku nada. Eso no edifica a nadie con nada. Soportá. Soporta, Wanta. aguanta. Amén, rumannan. Alabansa al Señor. Bo palabra ta influenshá un otro persona. Tu palabra influencia al otra. al Kual otro. palabra, Señor? Bo palabra por laga hende mira e persona diferente. Tu palabra puede dejar al otro ver, verte diferente. Amén. Palabra tin bida. La palabra tiene vida. Alabansa Jesús. Kual palabra, Señor? Amén. Dios ta bon, Dios ta grandi. Dios es bueno, Dios es grande. Awe nos ta hasi un orashon pa eh, Migueli, Miguelito, Miguelito. Vamos a orar por Miguelito. Alabansa al Señor. Pasa pa dilanti, tin mas bida ku mester di orashon, nos ta bai hasi orashon awe nochi. Hay más vida que necesita oración. Vamos a orar en esta noche. Alabansa a Jesús. Gloria al Señor. Aleluya. Alabanza, vamos a orar alabanza a Jesús. Vamos a orar. Amén. Nos ta hasi orashon pa nos ruman Yolia tambe alabanza a Jesús. Vamos a orar Laga nos por lanta nuestro para hermano. awe nochi, rumannan. Pongamos de pie en esta noche, hermanos. Bai hasi orashon pa Miguelito, pa su hogar, Vamos a orar por Miguelito, por su hogar, pa su kas, por su casa, pa su yu, por sus hijos, pa su nietu por, sus- por su i nieto, pa un situashon ku ta pasando, alabanza al por una Señor, situación por la que está pasando. pa Dios glorifiká su mes. Que Amén. Dios se glorifique. Dios so por kambia situashonnan. Solamente Dios puede cambiar situaciones. Ku tin bia ta mustra imposibel pa nos, A veces alabanza al Parece Señor. imposible para el ser Ban humano. pidi Dios glorifiká su mes. Vamos a pedir a Dios que se I si bo man glorifique. al aire, alabanza al Señor. Ban pidi Dios hasi un milager den su bida. Kuminsá klama na Señor pa Miguelito, alabanza Gloria al al Señor. Señor. Tata Celestial, Dios di gloria, Señor. Nos ta kontinuá den bo presensia, Dios mio, Tata. Mira Miguelito den bo presensia, Dios mio. E ta pidi orashon, Jehová de gloria, Tata. Ta den nomber di Jesus, Dios mio, den e situacion di su hogar, su yu, su nieto, Dios mio. Ta den nomber di Jesus, Jehová de gloria. Mi ta roga bo glorifica bo mes, Dios mio, Señor. Oh, ke pa e autoridad bek riba e situacion aki, Tata Santo. Den nomber di Jesus, Dios mio, Jehová. Oh, Dios mio, den nomber di Jesus mi ta roga bo. Glorifica bo mes, Señor, den e caso aki, Señor Dios mio. Oh, den nomber di Jesus, Señor. Oh, ku su nieto por ta bou di su outoridat, Dios mio. Oh, Tata, mira instancianan, Señor, di gobierno, Jehová, ku ta atendé asuntunan aki, Dios. Oh, duna nan sabiduria, Dios mio. Pasobra varios bia nan ta robes, Jehová, i nan destruí famianan, Tata. Pero mi ta roga bo, Dios, bo duna nan sabiduria den e kaso aki, Dios mio. Abo kambia situashon, Dios mio. Abo glorifiká bo mes di manera espesial. Nos ta basha bou tur lokual ta lanta kontra e famia aki den nomber di Hesus. Nos ta reprendé tur obra di skuridat. Ku a lanta kontra dje bida aki, kontra su hogar, den nomber di Hesus, Dios mio, Jehová. Oh, nos ta reklamá, Dios mio, e viktoria den e hogar aki. Oh, nos ta reprendé enemigo di su alma. Nos ta bis'é laga los. Bai na lugarnan seku, no regresá. Oh, den nomber di Hesus, oh Dios mio, Jehová. Nos te promé yamá, Señor, pa lanta nos yunan, Jehová de gloria, Señor. Oh, no instancia di gobierno, Padre Santo, Dios mío. Den nomber di Jesús, intervení, Jehová de gloria. Intervení ebe nochi, Dios mío. Oh, intervení, Jehová. Nada ta imposibel pa bo, Dios mío, Jehová. Bergonzá pa den oscuridad, Dios mío. Y duna Miguelito victoria, Jehová, den su hogar, Dios mío. Den nomber di Jesús, aleluya. Oh, alabanza na Señor. Tata Santo, Señor. Mira Yolette den bo presencia, Dios mío, Jehová. E ta pidi oración, clama pa Yolette, iglesia. E ta pidi oración, Dios, aleluya. E ta pidi oración pa su hogar. E ta pidi oración pa su familia, Dios mío. Por el nombre de Jesús, duna bo servidor victoria, Jehová de gloria. Oh, Tata Santo, Dios mío, nos a reprende tur obra oscuridad, aleluya. Oh, den nombre de Jesús, bek atras, bek atras. Den nombre de Cristo, Jehová, aba duna autoridad, Dios mío. Aba duna autoridad, Señor. Aba dote de autoridad, Jehová de gloria. Oh, pa den su hogar, Dios mío. Ta reprende tur obra oscuridad. Cu a lanta contra su hogar. Den nombre de Jesús, aleluya. Oh, laga los. Oh, mi ta basha bou. Tur fortaleza lanta contra hogar aki. Den nombre de Jesús, aleluya. Oh, den nombre de Jesús. Oh, Dios mío, Jehová. Aba trata ke bida aki, Dios mío. Aba trece, Dios mío. Aba mustra e caminda, Jehová de gloria, Tata. Den nombre de Jesús, mi ta rogabo. Bo ilumina su mente, su corazón. Bo ilumina su espíritu, Dios mío. Mustra e caminda ke tin ku cana, Tata. Den nombre de Jesús, aleluya. Oh, alabanza al Señor. Sigue confia Dios. Oh, toca su fe de noche, Dios mío. Y raba que va y Suite me que va y Y raba sue que me bebe y Del nombre de Jesús. Del nombre de Jesús. Del nombre de Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Alabanza Rebeca y Suitabea. Urabakima y Sueke bebe bensaya. Y Rebesete beca baba baisea. Oh, alabanza al Señor. Alabanza al Señor. Del nombre de Jesús. De destruir tu oscuridad. Aleluya. Oh, del nombre de Jesús. Va duna bo servidor autoridad den su hogar, Dios mío. Den nomber di Jesús, de destruir tur locual cu ta bin contra autoridad aki. Oh, den nomber di Jesús, Rebecca Isaiah, Suita Bacababa Isaiah, y Rabasueke Bebebe Isaiah. Oh, alabanza al Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Alabanza a Jesús. Oh, bendito sea Dios. Sané completamente, Dios mío. Tu dolencia estaba en nombre de Jesús. De llaga de Cristo Jesús tiene sanidad. Te reclama sanidad mi vida aquí. De llaga de Jesús. De nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Amen. Amen. Y na su nomber. Gloria a Jesús. Dios sigue bendiciendo a mi hermana. Dios continúe bendiciendo a mis Mi hermana hermanos. por sinta alabanza al Mis hermanos Señor. se pueden sentar. Alabanza a Jesús. Amén. Nos a despedí di nos. siguidónan. Despedimos de nuestros seguidores. I mi tin un anunsio, pa nos sera, mi ta ripití e anunsio aki.